Аԥсны инхо Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа есышықәса Аиааира ду амш рыдырныҳәалоит атәыла анапхгара. Араҟа ҳаҭырла ирԥылоит аветеранцәа. Дара ргәышԥқәа ҩычоуп иԥшьоу аибашьраан иаадырԥшыз афырхаҵара атәы узырбо аорденқәеи амедалқәеи рыла. Атәыла ахада аветеранцәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит дара рыбзоурала игаз Аиааира ду ахааназы хашҭра шақәым атәы. Акыр иаԥсоу ҳветеранцәа, агәахәара ду снаҭоит, алшара ахьсымоу ишәыдысныҳәаларц адунеи аҿ аҵак ҷыда змоу Аиааира ду амш. Аҭоурых аҿы ииашаны иазгәарҭахьеит Германиатәи афашизм аилаԥыххаараҿы Аԥсны жәлар иаадырԥшыз афырхаҵара атәы. Зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа нагақәа хьаҵрак ҟамҵакәан еибашьуан афронт хадақәа рҿы. Урҭ рыгәҭа шәгылан шәаргьы. Шәхы шәамеигӡеит аҭынчреи аԥсҭазаареи реиқәырхаразын. Хашҭра ақәым Кавказтә ашьхақәа рҿы Аԥсны ахьчаҩцәа иаадырԥшыз агәымшәара. Ҳаҭырқәҵара дула иазныҟәоит ҳажәлар шәара шәпатриотизм ҳаракы, шәџьабаа, бираҟҵас 10 шықәсала ишьҭыхны иаажәго ҳаԥсадгьыл ашҟа абзиабара ду. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иаашәырԥшуа ачҳареи агәамчи, аиаша азықәԥареи рзы, изызҳауа аҿар идшәырбо ахымҩаԥгашьа ҳаракқәа рзын. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, аныҳәатә гәалаҟара бзиа, нагӡара ақәзааит Аиааира ду амш! Аветеранцәа ахада иҟаиҵаз азҿлымҳаразы иҭабуп ҳәа иаҳәо иргәаладыршәеит изнысыз аибашьратә мҩа. Долгих лет жить здоровый, кто жив-здоров, пожелаю вам всё хорошо. Кто же голову положил, вечная память. Живите, здравствуйте. Спасибо большому нашей правительству, кто нас смотрит. Поздравляю вас с 74-й годовщиной Победы! Победа! Юбилей! Ей 74! Солидная по меркам дата, а мы всё возвращаемся назад в победный далёкий 45-й. Аиааира ду 74 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада ихьӡала аветеранцәа рнапаҿы ирыҭан аԥареи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи, анаҩс ахадеи аветеранцәеи еиқәныҳәеит. За вас, за победу! Ещё раз. За победу! Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.